Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Managers. Program imene yakuti patsira ndi ya Oxfam ndipo cholinga chake tikucheza ndama yosiyana-siyana amene ankhala kale pandale amene afuna alowe kumene kuti ife amene tofuna tiyimire tilimbikitsidwe kuti kodi tingapange bwanji. Mtsiku la lero tikucheza ndi a speaker a nyumba ya malamulo amenenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo osayiwalanso iwowa anakhalapo nduna ya boma komanso kuchipani cha MCP alinso ndi udindo kumeneko. Ndithu simayiwamba ndi mayi amene atithandize amene tofuna tiyimire pandale kuti tiphunzireko ziwiri zitatu kuchokera kwa iwo. Honorable Gotani Hara, takulandani program yathu. Zikomo kwambiri. Ambiri timangokuona ni parliament mucha. Koma sitimadziwa kuti tikati CATHRINE tichotseko honorable tichotseko speaker. Kaona khala CATHRINE Gotani Hara ndi ndani? CATHRINE Gotani Hara ndi zimayi amene anabadwira ku Malawi konkuno nabadwa 1974 ndili ndiana ndili babanja komanso school yanga naphunzira primary komanso nachitika mwaini ali ku Kamza Academy kuchoka pamene ponapita ku Chance College kumene napanga maphunziro a political science komanso afterwards napanga ma professional development planning ndiye after that namba kugwira ntchito ku British High Commission komanso nditamaliza kugwira ntchito ndisana kuti nditamaliza nditakhala ndinaona kuti ndifuna ndizipanga business kwambiri chifoti nakwatana ndi amunanga amene amapanga za business ndenalenso ndaona kuti I think so nditamapanga business ndimbali inaso yodzitukula ndekha naona kuti ndimagwira ntchito inde koma ndimaona kuti business izo nditamapanga zingathe kundithandiza ndindidi namba mapanga ma business nali ndi bakery yoyamba ya munthu nzimayi umzuzu kuno inali yanga ulimi weta nkhuku maweta nkhuku zoyera zija zambirimbiri na weta nkhuku mbaskana zo 20-30,000 wathandiza amunanga kulima foja malima foja kwambiri kenako mpaka tambo mamanga ma filling station yathu ndi zina zambiri ma business amene takhala tukupanga ngati banja wayo sindikupanga ma business yo kenako pamene amunanga ndamene anali amapanga ndale anali mutoti za ndale zanali active ndi pamene ndizoda komatu iweyo I think uime UMP nditayima koyamba ndinakayima ku mudzi kwawo andi nditayima chimene ninaona nthawi imeneyo anthu amati uyuyu waima kuno ndi nzimayi koma wabwera kuno ngati wapabanja ife tofuna munthu wochokera kwathu konkono ndi chaka chimene chodi sindinawine mavoti moti simunakhala posawina mavoti inde muone nazona kwambiri sindinawine simunangofikira apa ndinaluza koyamba and nthambe ndinali wang'ona I was only 31 years old ndinakhumudwa of course ngati munthu umayenera kukhumudwa koma ndathokoza ndichichi ndimayinena nthawi zonse support imene amandipatsa amunanga ndimene neyo andifikitsa kufika pano komanso family yanga achibale azing'ono anga ndi bambo anga ndamene ndandipangitsa kuti ndifike pano pandale komanso kuchipani sindinganene support ndiye nditaluza chonchijana ndizota ayitu tizaona next time ime koma tsono koma chimene ndinachita ndinadzaona kuti okay mfundo zimene amanena anthu zija amanena kuti ineyo sindine wakuno ndangobwera kuno chifukwa cha banja naona kuti I think mina chimenechi ndi chinthu chachikulu chimene chinandipangitsa kuti ndisatani ndisawine ndiye ndinazozota okay I think pano ndikayimire kwathu chifukwa kwathu kusaka ndifunso zoti kuno kwani usiku kwakuti nditapitanso kumene kuli kwathu kumene kuli kwawo wabambwanga chifuti ine nabadwira mtown sitinabadwire kumudzi of course chimene chonse chinabwera kumatu awa ndaku town inde ndi akuno koma ndi aku town koma ndi athokoze anthu anati ayitu olakhala wa ku town kodi ine ngati ndabereka mwana wakagwira ntchito ku South Africa kodi kwawo ku South Africa ndati kwawo ndiko nkuno ndawa mabwera kwawo kumudzi ndikuno ndi anakutiko akunkono koma mupeza kuti ma opponent anga anala kumanena kuti yayi awawa ndi nzimayi ali pabanja ndeti kunonso ambo sintha argument ambobwera unota ali pabanja ndeti kwawo ndi kwa amunawo komano ndi athokoza anthu akunzimba North East anati ayi ife tikudzoti mwana ndi wandani ndi wathu and by that time nali nditapanga of course ndeti ndapanga machuwa ndakulirapo and
ndinapanga zonena kuti anthu aja ndimamvera zimene amafuna mavuto awo inenso ndimati ndikapita ndimozoti ine sindinoziwa zonse teni tithandizane ndifuna ndizikuthandizani mpaka ine anandisankha kukhala phungu 2009. Tatafotokozana ulendo wanu akusankhani ngati phungu mupita nyumba ya malamulo ndikukhulupirira nthawi imene munali wachichepere kwa basi. Ndinali wachichepere kwa Mbiri. Ndale simona zizolowere. Ndinali wachichepere ndithu. Ulendo wanu unaenda motani apa panso panto kunena kuponderezedwa ndazi bambo mpita parliament ndino wachichepere memo jaso 2009 ambiri anali abambo amayi anali ochepa kwa basi. How did you navigate kuti mufike poti kuima memo jankuyankhula ku constituency chitu kubwino zimatani? Zikoma kwambiri inedi mine ndimayima ndeti ndine wang'ono komanso ndine nzimayi. Zinthu zimene zimakhala zovuta kwambiri kwakhala nzimayi komanso khale wachichepere anthu amakuona ngati mwina ndi wachibwana sakwanitsa kutigwirira ntchito iyi. Koma ineyo chimene ndinapanga nchonena kuti anthu amene ndimakhala nawo especially constituency ndinayesetsa kuti ndaona kuti ine ndinochichepere ndiyesetsa kuti amene ali okhwima maganizo azindikhalira pafupi chifukwa ndi amene amandithandizira zina zimene ine angaone gapu ngati kuti chifoti ndi wachichepera komanso foti ndi nzimayi amandithandizira upangire. Andi anthu aja amonota nakasali ndi amayi akuti ali ndi abambo akuti pali akuti zimene zija zimathandizira anthu aja ziona kunena kuti ngakhale yeye mwina ali wachichepere koma chifoti aliso ndi upangire umene wamuzungulira zikuthandizanso. Nde tizidziwanso kuti UMP usamangoonanso iwe weka. Timu imene tikuyenda nayo ija imapanganso mata chifukwa anthu aja amadzoti ngati kuli akuti nde ine nayesetsa kuti anthu amene ndinagwira nawo ntchito ndimatenga anthu amene madzoti mu society yakumudzi kwathuko amapatsa ulemu amawalemekeza. Nditapita ku parliament ine ndinachita mwayi kuti kungosankhidwa UMP ndinasankhidwa nduna nthawi yomweyo nde kuti sindinafikire kungokhala MP. Ndinasankhidwa kukhala deputy minister wa gender. Kumene kuja ndinali ndi honorable Kariati. Nde kuti ine ndimakhala ngati ndikuphunziriranso anthu oti akhala kale pachani pandale. Zophinjidwa zimenezo zoti nde kukhala kwa mundalemo. Andi upena umafika pena mwati ikomandaleza I think sindingazikwanitsa. Chifukwa nthawi zina kundale kujomo zoti kwa amene mwina akukuona kuti mwina uyuyu afuna upanga zakuti amatokha ngati afuna kukupondereza usaoneke usatumphuke koma ukangokhala kuti uzitengere ubwerera mbuyo. Koma zimafuna kulimbika kuchilimika osachita mantha. Iwe bora kudzoti ne chimene ndikupanga ndi ichi. Chimene ndikupanga ndichoti anthu akwathu akhale bwino. Chimene ndikupanga nchokuti dziko lathu ngati wafika poti wakhala nduna nde kuti sukupangaso za constituency kwako. Upanga zinthu zimene ono dziko lizitha kuona. Integrity yako ili bwanji. Kodi anthu akakuona akukuona bwanji. Kodi akakuona akukuona ngati munthu amene ukwayimirira Malawi. Kodi akakuona akuona kuti zimene ukupanga ndi zinthu zoti ziwathandiza. Zonse zija zimakuthandiza kuti ngakhale uzipezeka kuti ukuphinjirizidwa pena umapezeka kuti ukutumphuka. Komanso iwe uzizindikira malo ako. Chifukwa nthawi zina zimene zimavuta tikakhala kuti ndiwe MP ndiwe nzimayi timaona ngati kuti tafikapo. Umadzayiwala kuti ndiwe nzimayi ngati uli kunyumba ndiwe nzimayi vomereza. Kaya kumene tikukhala kuti akhala ndazi bambo. Sokuti ndeti nena kuti chabwino poti ine ndine nzimayi nde ndifuna mapanga act ngati kuti ine nde munthu nzibambo ina aliyense sangandiuze zochita ayi. Tikatero talakwitsa. Tuene upanga balance. Ndikudzoti ife ngati ntchito tikugwira mopangana compliment azibambo ndazimayi ndipo ife ngati azimayi tingakuti kuti patokha tikwanitsa zakuti sizitheka tikuyenera kuti tizigwira ngati timu. Iwe ukazitenga ngati kuti I'm part of player wa mene tili ngati kundaleko ine pa size yanga ngati mwana ndipange contribute ndine nzimayi ndipange contribute moyenerera whilst respecting amene ali achikulire kwa ine. Mupeza kuti anthu aja actually amakupanga value. Nthawi imene ndikumbuka ndimakhala kwambiri akudogondwe ndimakhala nawo kwambiri. Ndamene amandiphunzitsanso kwambiri unzoti no uzipanga zakuti uzite mupeza kuti nali wang'ono koma mwina pa anthu ose amene ali MP especially akumpoto amatitenga ngati kamwana kawo kuli konse iwe chakuti in the process ndimaphunzira aona Kariati nali deputy wawo amene amapangira ntchito tikapita ku workshop ku meeting kutani ndikamona ndimene amapangira nanenso ndimakhala ndikutani ndikuphunzira ndikuphinjidwapo kumathakhala pompo koma nthawi zindatu munthu akakuponda ndi pamene umadzatokumuka bwino kwambiri. Chimodzimodzi zodzala ziyati madzala ndikufotsera ndikuponda koma pamene zimaphukira bwino. Sono osaopa kuphinjidwa osaopa kupondedwa ndi mmene zimakhalira koma kodi ukapondedwa udzuka ndi mphamvu ndi pamene pagona nkhani. Chifukwa nthawi zina matha kupondedwa ndikungokhalira pompa jaitu upondedwe fulukuta ndithu utuluke. Chimodzimodzi kamwana kankhuku muzapezeka kamwana kankhuku mayi ake amatha kusamala 21 days kumakhala ndithu mene pacha icho ukayikadya ipeta kuti ntchito yake umakhala kutenthetsa maziraja azitentha ndithu. Koma ntchito yokuti iphwanye
ituluke imakhala kamwana kaja ngati muti kulimba kuti ndiphwanya mpaka naneso ndikatani ndikaone dzuwa kunja so ukangotengera unena kuti aya ndiphinja ndendatere ndibwerera mbuyo ayi kukhala cry baby ayi kumalimba ndendale zimenezo dziko lina apanga chidwi kwambiri mutasankhidwa ngati speaker wa nyumba ya malamulo ndokhulupirira kuti ndinu speaker wayamba Malawi muno kuti Mbiri ya dziko la Malawi khalenso kundaleko kupezeka kuti so munakhala pa udindo waukulu kwambiri ku chipani wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP makamaka paipa tikunena ku chipani ngati mzimayi munamva bwanji nthawi imeneyi I was ku parliament pomwe masankhidwa ngati speaker simunaonetse ngati mzimayi kuti munalira kwambiri kuti ina ndisankha you were so bold and confident and composed. What is this confidence about you? Where do you get it from? Ineyo ndinene kuti mwina chimene chinandithandiza kwambiri it's my background. Mai anga anamwalira ndili 11 years old. Ndikuti munthune nali wankulu kwathu nali ine woyamba azing'ono anga atatu. Wang'ono yali 2 years. Ndoti wankulu kwambiri nali ineyo. Ndiye I think chifukwa chawo kuti tinakhala wamasiye mai fuko munthu ukataya mai yako chinthu chimene chicho masiye obnawo kwambiri makhala wotaya mai and especially at 11 years old. Koma ineyo ndiyathokoze kwambiri bambwanga nchaka ineyo ngati pali munthu amene ndimapanga respect ndikupanga value azibambo ndineyo because ine ndili pano chifukwa cha bambwanga. Bambwanga ali ndiye apezeka kuti akaza wa amwalira ali ndiye ana ang'ono folo ine kukhala wankulu ndi amene anatipangitsa kumandiuza daily kuti mwana wanga osaopa uzilimbikira ndipo pa moyo mavuto amakhalapo toona ine ndataya amayi ako koma sizindipangitsa kuti ndilephere kukulera ninuyo andi chimene chompaka lero ndimachinena daily chifukwa iwo aja ndimana pausa ine ndizikhala ndi confidence andi ndi apemphe azibambo aku Malawi ngati muli ndi ana anu atsikana khalani nawo ni pafupi kwambiri chifukwa chimene iniyo muli chipangitsa kuti mwana wanuja azikhala ndi confidence. Ineyo bambo anga jama nditenga nthawi zina kupita ku ntchito amagwira ntchito Capitol Hill ku Lilongwe Minister of Forestry, Minister of Agriculture, it's very senior officer. Ndimati ndikapita ku office kwawo kuja ndikumene ndimakaona kuli azimayi akugwira ntchito kunali officer wina aka anali senior anali bwana wa bambo angawo ndene kumakhala bambo anga songa khale ndi bwana azimayi mu office mwawo anali lawyer nthawi manager mai Jenny Tseka ine kukuti kukhala lawyer andamaya bambo anga aja amanduza kuti taona uyu ndi mzimayi fota anaphunzira ndi bwana tu kwa ineyo ku office kwatuna andamende anthameja ndi driver wa boma ine kumaganiza bambo anga driver ndi amakasiya koma sangafanane ndi mmene ule mwamalandira mai meneyo sindikumbuka kuti dindo onali wanje poti nthamene nali wang'ono koma anali abwana ndithu akulu kwambiri kwa bambo anga chifukwa cha zimenezo fodi bambo anga konse kuja kumatitenga kupita ku office kumakhala kuti amaganiza kuti mwina ndi mpata otithandizira kupanga hiyo ngati ana samadziwa kuti akutipasa kutipanga build tizikhala ndi confidence mwaifeyo andi bambo anga chifukwa cha chimeneja timacheza kwambiri timakhala very close anafe ndi bambo anga ndikunena pana tonse mene tilire anawo silingalowe tsiku ife osankhulana ndi bambo tinazolowera from that time mpaka lero first pillar ya ifeyo ndi bambo athu ndi ngono wanga ama ali ku UK University of Oxford Dr. Ndale Hara mukazampeza mwina ine ngati maona ngati ndi confidence ngono wanga mwina it's more 40 ye mwina sali kundale koma tikati tizonse timatite khala kuzifunsa si china the figure imene tinali nayo ya bambo anga inatithandiza kuti panga push kuti tizidziwa kuti tisamachite mantha ndipo chili chonse tingathe kukwanitsa ndipo ndichotheka ndikukwanitsa chifukwa bambo anga wakamatuza story yawo ya mmene anachokera kuchoka kumaphunzira kuchoka ku Baula kukaphunzira pa Ikwendeni ankabwera kumadzagulitsa mazira kuno kunzuzu wa pansi kuti apezeka ndalama zonse zija zimatipangitsa ife kumonota nafenso tingathe kukwanitsa ndi apemphe azibambo ku Malawi if you have a daughter you have a sister you have a wife you should be their first pillar mukakhala pillar layo ndikuzani mwana ntsikana ameneyo apita patali because inuyo azibambo aliyense amadzoti Mulungu anakulengani anthu amene muli simumachita mantha mumadziwa kunena kuti ngakhale kuli zophinja kunjako ndilimba mtima zimene zija mupangaso impact kwa ananu ndi ine ndimanena kuti chimenecho ndimachiona kuti ndi china chachikulu kundaleko ineyo
wina amene anandipangitsa kuti ndizikhala pamenepa ndakuzani kale it's my husband. Chifukwa ndapeza very supportive husband amandilola kupanga Ndale mwa free imene ndikuganiza sindimachita nkhawa ndimatha kukhala ine ku meeting olo 11 pm 12 pm sindikhala ndinkhawa kuti akandifunsa unali kuti chifukwa chani kubwera nthawi zino ayi because he has built the confidence in me. Inenso ndapanga build trust and confidence mwa iwo amadzoti akazanga akuti ali kuntchito pano ali ku meeting ya chipani zimene zija ndizo zathandiza kwambiri. Having somebody who can support you chifukwa mwina amuna ngawo kana khauti munthu chamati ndezoti uzibwera usiku pano ayi unali ndi ndani chifukwa ungakhale ku meeting ku hotel ndi minister pano chifukwa chachani ayi iwo anandizoti iwe ndikupange trust iweso ndipangene trust and ine ndimayesesa kuti ndizigwira ntchito moti amuna ngawo akamadza zoti mkazi wanga upita kuntchito sadandaula ndipo ine ndikapita sindimakhala speaker ndine akazawo agotani. Zonsezi zimathandizira kuti ntchito yathu uzilandira that support. A president yathu azibambo amene tinawo kuchipani ndimalemekeza maudindo amene ali nawo ngati azibambo. Koma ndikafuna unena kuti poti ndine speaker ndafikapo ngakhale inu muli ndani mulibe ntchito sibweza kundipatsa support. Koma ine muzapeza kuti ndine munthu mmodzi amene ndimalemekeza pa maudindo amene ali nawo ngati azibambo. Chifukwa ndimadziwa kuti ndamene anandithandizira azibambo kuti ndifike pamene ndafika pano kuchipani. Sabwino alipo amayi amene apanga chidwi kuti ayime nawo pa 16 September pano maudindo osiyanasiyana kaya ukhansala kaya MP angakhalenso muna pa mtsogoleri wa dziko. Ndimafuna ndidziwe kuchokera kwa inu alipo abambo ambiri amakaniza amayiwa chifukwa chokuti akuti nthawi amakanika kuigawa akapita ku Ndale ndi kutiza ku nyumba amayiwala. Inu ndinu speaker muli ndi udindo kuchipani pomwenso muliyepa ndinu MP mayigawa bwanji nthawi kuti muonetsese kuti pakhomo pano zinthu zalongosoka ku speaker kuzikuyenda kuchipani zikuyenda komanso constituency zikuyenda bwino. Zikomo kwambiri imeneyo ndi ndimene makhala challenge yayikulu kwambiri kuti ukwanitse za pa nyumba za ku office za ku chipani za ku constituency. Komano ndi athokoze anthu a constituency kwanga of course ndinayesesa kuti ndike munthu amene amatumikira chifukwa sindimapezeka ku daily munga amene mukudziwira kuti ndimakhala most of the time nditi kulilonge running office ya speaker ndipangerani za chipani pano ndine vice president pano tili pa nthawi ya pa campaign zonse zija zikufunika dzanja langa. Koma anthu a constituency kwanga ndimafotokozera moti amandimvetsa komanso ine ndimayesesa kuti pa zimene akufuna kuti afikiridwe ndiziyesetsa kuti ziyapeze. For example kuli paper Sunday ndakanika kupita sinde kuti so ndakanika ndikuwatumizira kanthu amene kangathandiza pa paper Sunday ndikapita ndiyesetse kuti ndipezebe nthawi yocheza nawo yokhala nawo pansi yowafotokozera zimene ndikuwa maplani yanga zimene ndapanga zimene zimathandizira zoti inde mwana wathu amatalikira koma nthawi imapezeka imabwera. Anthu amene ndimatumaja ndimauza kuti ine tumapita meko kuja kukagwira ntchito yongo nditumikira simunapite ngati mabwana awo andi ndimafusa feedback mafumu aja amandiuza kuti uyu munantumayi sana tipangire bwino izi ndimafunsa ngati sina ndimakonza pamene palakwika kwauzota apa palakwika ino lopa mafumu china chikalakwika ndimazota apa pamwina disiti napange bwino mafumu upeza kuti zimene zimathandizira kuti ntchito ziyenda bwino. Komanso ngakhale ku office maspika tilipo atatu ndimayesesa zimene ndikonota apapa lero mwina ndipeze nthawi yoti ndipite constituency ndi mtuma nzanga Aisha kapangeko chawo kuti delegation in munthu kakhapa udindo is very good and very important. Akazombo mwina akanditsegulire ngo meeting iyi ine ndilikayiko constituency zonse zija zimathandizira. Tikapita kuchipaniko titi ndima udindo ine ndili first vice president titi ndi second vice president timayesa kumagawana so ntchito kuchipaniko kuti kodi tithandizana bwanji cholinga chokuti zonsezo zisapange safa. All in all ndikafika ku nyumba nthawi imene ndapeza kuti ndinayo ndionesese kuti ndipange concentrate za pa nyumbazo ndionesese kuti aliyense wa pabanja apange feel kuti amayilero apatani apezeka pa nyumba ngati kuli kwaphikira ndithu ndi aphikire avanga feel kuti yaya amayilero atiphikira amayilero apanga zakuti kufatsa ndithu kuti anthu ajadziwe kuti ayi amatangwanika koma akakhala ali pa nyumba pano amayesetsa kuti apange zowayenereza pa nyumba pano. Komanso pa nyumbapo kuyesetsa kuti anthu amene alipo wathandizira amene ali pa nyumbawo azathandizira moyenerera. Inde amapanga be feel absence yako fuka mafuna ukhale pafupi but uonesesebe kuti amene akwathandizira moyenerera fuka zimene zimachepetsa kuti asaone kuti iweyo uli patali. Komanso ndithokoza understanding for as much as in the understanding ilipo kumabe anthu amakusowa
amakufuga akazi ako amafuna amuna ako afuna kanakhala pafupi mwana wako afuna kanakhala pafupi ndi athokoze kuti anthuwa amandimvetsetsa kuti ntchito ine ndinazo zochepa mwina sama ndimvera chisono kuti amayi lero lopumani mwina tikuthandizani chani mwina sewo kuti yayi tikuphikireni ndifeyo kuti lero mudye zophika ife konse kuje futa amamvetsa ntchito imene ndikugwira ndi apemphe azibambo amene azimayi awo akufuna kuyima pampando nthawi zambiri azibambo amakhala ndi mtima otikayikira azimayi akapita kumene kwazikapanga zosadziwika aya akhala ndi mahule aya ine ndikukhulupirira nena kuti mwina ndine chisanzo cha azimayi amene akakhala azibambo ena amachosoti koma nzathu Gotani tone ni mkazi wakamapanga Ndale azimayi amazilemekeza musamati kayikire munthu ngati ali osokonekera suti wasokonekera fa cha Ndale ndeti ndimene alili munthu uyo olata khala wapa nyumba apa khamongo khala ngati alosokonekera akhala osokonekera ndi mtima wa munthu osati chifukwa chakuti wapanga Ndale ndi osokonekera ndi mmene munthu mwina wangati wasokonekera wangokhala osokonekera atha kuzipanga trust azimayi kuti tingatokhala ku Ndale ndikugwira ntchito yathu mowalemekeza iwo mowapatsa ulemu ngati ifeyo azimayi ineyo ndipemphe azimayi anzanga tikakhala pa maudindo sifa speaker ku nyumba ndife Mrs. Gotani usipika timausiya kuntchito kumene tachokako chifukwa nthawi zinaso timavala udindo uja ndi kunyumba komwe abambo ajatamba kwatenga kuti inetu ndine bwana koma tizipangitsa kuti abambo ajazinyadira kuti ine amuna ngati mukumane nawo introduction amakuzondi ndine Mr. Speaker kuti muwadziwe mwansanga kuthanda uzoti amanyadira kuti akazanga nda speaker amuna wa speaker ndineyo chifukwa napa ngitsoti nawonso azimva azikondwera azinyadira kuti akazanga ndipo ndikamapanga ntchito ndimafunsa kuti muzindipanga critique amandizoti iye pamene paja unankalipira wakuti kwa msuna chite bwino iye pamene paja andi zimene zima ndithandizira amapanga few kuti alipati ndikumbukire nthawi ya COVID nthawi imene chakunapeza kuti ma MP ambiri amadwala munthu amene nthawi zonse amandikumbutsa mamawa pajatu unanena kuti MP wakuti akudwala ayimbire phone ndikayiwala amandikumbutsa MP wakuti umata akudwala wamuyimbira wafunsa akazake lero kuti adzuka bwanji that's how supportive he is and that's how important I make him feel kunoti iwo sakamazimva kunoti ndimawalemekeza zimandithandizanso ine kuti ntchito yanga ndizitha kugwira mopepuka komanso ndizitha kugawa ntchito zonsezi monga mukudziwa mulungu mati taxing ife azimayi we are very good at chimodzimodzi pa nyumba umatha kubereka mwana kunsana wina akuyenda apa wina kawantuma kwakuti ukukulima ndiwo waika pa moto zovala wachapa zili pa chingwe timatha kukwanitsa zonse zichi even pa Ndale pa level iyi ndi chimodzimodzi chifukwa chani anthu pa 16 September pano avotere amayi pa maudindo osiyanasiyana zikoma kwambiri ine ndikupempheni amalawi anzanga tiyeni tiavotere azimayi pa maudindo osiyanasiyana ukhansala MP chimene tikufunira kuti muavotere pa maudindo amenewa ndifoti muzimayi amadziwa mavuto anthu tonse pa nyumba mukafika panopa kuti mufunse amene angakuze kuti ufa ulipo palibe akakhala mzimayi amene mukakamumve amene amadziwa kuvuta kwakuti mwina msewu ndi oyipa wa mabampu kuti akafike ku chipatala kuvutika munthu amene amamva kuwa kumene kuja amakhala mzimayi munthu amene amamva kupweteka kuti kodi madzi drought ilibe tikumwa madzi apa chitsime tikumwa limodzi ndi ng'ombe munthu amene amamva kumva kuwawa kanoti mwana kutsegula mimba chifukwa cha madzi oyipa amakhala mzimayi kukakhala chipatala chili kutali akuyenda pansi munthu ayambirira kuvutika mavuto amenewo ndi mzimayi ndi amene amadziwa mavuto oyambirira amene timakumana nawo in our communities therefore munthu amene sangathandizire kubweretsa ma solution amavuto amene akuyena kukhala mzimayi yemwe amanena kuti send the thief to catch a thief kuthandiza kuti pa nkhani ya chitukuko thief yo ndife azimayi chifukwa amene zinthu zimene tikamati chitukuko zimatipanga affect kwambiri fe azimayi titumeni fe azimayi ife tikutumikireni pokubweretserani chitukuko chimene chingakuthandizeni madera anu osiyanasiyana komanso azimayi naturally Mulungu anatilenga ngati ma peace loving mudzapeza kuti pamawa pamene pali tension pali conflict mzimayi amayesetsa kuti pabwereka mtendere wathu kuti uzipitiza tazitipatsani maudindo wa azimayi komanso mukati muone akuti azimayi tilipo 52% pa azimayi 100 aliwonse amene pa anthu 100 aliwonse 52 ndi azimayi kuthandiza kuti tikamapanga ma policies ma decisions a dziko lino mzimayi akumene amakhala pompo chifukwa ndi amene amakumbukira tizinthu tina timene mwina azibambo kuseri kusangatitani sangatikumbukire komanso ine ndifunse Mulungu mukuganiza anangotilenga azimayi ife kuti basi sitingakhale nawo pa maudindo Mulungu amadziwa kuti tikuyenera kupanga compliment azibambo akhalepo
azimayi tikhalepo, achinyamata akhalepo, amaulumali akhalepo, ndi pamene dziko lathu lingapange move. Ndi 52% tisaisiye kunja ngati tikufuna dziko lathu lipitirize wa kusuntha. Even in my office tiyeni pamene palipothekera tionetsetse kuti tikweza azimayi. Ine ndingathe kuwuzani kuti ngati ku parliament tikapanga ma interview tinapanga deliberate policy weza kuti mzimayi wakhala number 2, we are trying our best timpatse mzimayi ntchito because tikufuna kuti azimayi nafeso tikhale maudindo siyana. Metu upita mapeto kwa program imeneyi. Amayi amene akufuna imene ngati kansala komanso phungu wa nyumba ya malamulo. Mungalimbikitse bwanji kutengera ndi experience yanu komanso mnanenapo kuti mzimayi sokufuna kukhalekale bebe mundale. Talimbikitse na amayi amene. Zikomo kwambiri kwa azimayi amene alimba mtima kuti afuna kuyima ndi apemphe kuti chiganizo chimene mwapangacho chofunikira kwambiri. Musabwerere mbuyo. Munthu asakupyezeni. Komanso choyamba muzikhulupirire nokha. Chifukwa kamapita kuzikayikira ena akukhulupirira bwa. Mukamapita muziuze kuti ineyo ndikhala phungu September, ndikhala kansala September. Koma kuti kodi ndikhale kansala pakufunika chani? Mwene opanga campaign, mwene akugwira ntchito, mwene akukhala ndi ma network, mwene akuonetsetsa kuti kamukuyima pa chipani, kuchipani kwanuko mudziwike, kamukuyima panokha ndiye kuti mukudzoti mwaziyimira nokha, muli panokha ndipange chani kuti ngati independent kandi MP kandi kansala nditani kuti ndiwine. Komanso muzionetsetsa kuti ngati mzimayi 1 zinthu ngati newspaper, current affairs mudziwerenga. Masiku ano kuli Google, you can Google kufunza sinthu, no basic knowledge ya dziko lanu, basic knowledge ya mene zinthu zimayendera ngati dziko, basic knowledge ya kuda kati kansala ndi chani. Fundraising ena kuyima ntchito ya kansala kupeza kuti kufufuza sakudziwa bwino chimene akufuna. In the first place fufuza kuda kati kansala ntchito yanga ikakhala yotani, akati phungu ndikakhala ntchito yanga yotani. Cholinga tikamapita kukapanga campaign usakhale kuti kukamba zinthu zimene mwina zili zoti sungadzafikwanitse mawu. Chifukwa nthawi zina ena timalephera wa MP chifukwa chakuti chongopita kudera kuja timakalonjeza zinthu zokuti anthu akumudzi omwe ajama chozoti izi sadzakwanitsa chongotero chija wataya anthu aja pamene umaganiza kuti ndifuna kukapanga impress. Chifukwa penanso timapita anthu feti kamapita kweni mwina ukakhutu wapangapo kwa skulu pang'ono ka uli nkandalama pang'ono timaona ngati anthu akumiza libe nzeru. Tayiwala kuti anthu amene aja Mulungu analenga ndi nzeru zambiri. Amadziwa kuti uyu mmene akuyankhulira mwizi zonse zizi akungotipusitsa, uyu mmene akuyankhulira ngakhale alibe chilichonse akunena zoona zenizeni. Nde tipite 1 tidziwe community yathu kodi zimene zimasowekera ndi chani, kodi akamata akufuna phungu mwa phunguyo akufuna chani. Kuti ukamaka ayankhula udzikayankhula zinthu zimene iwo akudzota hey penepo wandigwira pamo, koma ukupita dera jasu kulidziwa iwo kukalonjeza kuti ine panopa ndikubweretsani school block pamene kwa iwo chimene akufuna si school block, mwina boho ndi chimene chili chinthu chimene chazunza kwambiri, bridge ndimene yazunza kwambiri. The first tionetsetse kuti tizikhandi wide knowledge ya kumene tikupanga zimene tikupanga campaign, tizindikire ngati chili pani chathu kuti chipani chathu chimakhulupirira chani, manifesto ya chipani ndi chani. Ukamaka kamba ka manifesto ya iwe ngati munthu kuliso manifesto ya chipani chako ngati wali independent ndeti ndeza iweyo zikuthera pamenepo. Koma ngati uli wa chipani udziwe ma values a chipani chanu, udziwe adindo ku chipani kwako. Chifukwa ukamapanga wekha upanda chipani pamawa chipani sichupanga support udzada boti uli pachani uli paweka. Ndiye 1 muzidziwa ntchito mmene upanga ndiwima pa chipani atsogolera chipani ndi ati ndipo ndi alemekeza atsogolera chipani. Kodi muno mmidzi mwanga muno atsogoleri ndi ati, achalichi ndi ati, andale ndi ati. And know your opponents as well. Mudzadziwa amene mukupikisana nawo. Ndikati kuwadziwa sundena kuti mupite pa msonkhano kuyamba kunena zoyipa za amene mukulimbana nawo sizikubweretsera ni vote. Kunyoza nzako sizikubweretsera vote. Actually umakhala kugulitsa nzako uja mwaulere. Ine nthawi zambiri campaign yanga olo constituency sindimapanga dwewo pa za anzanga. Fani madzoti ndeti pomwe mwina wapita ku msonkhano anthu samamudziwanso munthu uyu amene okampanga advertise ndiwe. Ine mudzapeza omene wapanga campaign ya vice president sindimavutikanso ndikuyankhula za ine kwambiri. I was targeting anthu amene madzoti kwa ine amene alofunika ndi awa ndi amene nali nawo ntchito, ndipo ndikapita kumeneko sindimakamba za anthu ena
pamene ena mwina mapanga spend time kumakamba zaine ine sindimavutikana nawo ndimangokamba zaineyo zimene ndikuona kuti ndingathe kuthandizira. In the end imapeza kuti anthu aja they will fall in love with you. Anthu amaona kuti munthu uyu akukamba zimene ife zitigwira, koma kungopita msonkhano ndikuswera mwina kungokamba auje na mwakuti anthu aja amafunsana pamapeto kuti kodi chimene atiuza ashado amayi anabwerawa ndi chani. Apeza kuti anthu aja palibe chomwe chijaja kuana kuti wakupangire chani akutaye, koma choyambirira kafikireni pamavuto amene akumana nawo anthu. Chifukwa zimene amafuna iwaja ngati iwe uli munthu kumene ukufuna ukhansala MP utume anthu akuza ku village yaka chimene chavuta kwambiri kunoko nthawi zinakopeza ndi malodi amene malodi chabe usati sopoho yonse malodi amjigo ukafufuziratu upeza kuti munaponyamuka malodi ajawata onyamuliratu ukukafika pa msonkhano paja ine pepani ine mwana wanu mudziwa kali konse ndilibe koma ndinamva kuti pamudzi pano pali vuto malodi akuvuta njigo ndakubweretserani anthu ajali ndi mwanayi mavuto athu akwadziwa kale zimenezo zimene anthu akufuna tizidzionetsa kuti anthu aja tinawo pafupi anthu aja aonekedwa zovuta tikhale nawo pamodzi sikuthandaza kuti nthawi zonse anthu akumudzi akufika anthu amatayi anthu akumudzi amavuta nthawi zonse akufuna tigule makhofi nayitu anthu akumudzi akufuna tikhale nawo pamene ungakwanitse athandizire chifukwa makhoti anthu ajadi apezekada ndi mavuto koma sikuti anthu akungoyang'ana ndalama kwa ife ayi anthu amakhala kufunanso umunthu wathu afuna chikhalidwe chathu akufuna nafeso azitiona kuti ifeso tili ngati mene aliliwo osati ife tili pamwamba pa iwo ayi. Ife tikuthokozeni kwambiri onera kuti munavomera kuti mucheze nafe program yathu lero ndipo ndikukhulupirira kuti amayi onse amene akutsatira home managers aphunzira zinthu ziwiri zitatu tathokoza kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.